Tapi pun, ya pun, gue mau riding bareng bakul mie ayam. Ini lagi acara di rumahnya sama tutuk-kutuk. Jalannya jalan gestrek bro, paten. Ini di desa Purwotani bro. Ini ngapa salah jalan ya? Jadi acara FAL atau disingkat Fish Air Asosiasi Lampung. Nah, yuk ownernya yang punya mie ayam itu bro. Motornya mulus bener bro, kayak pantat bayi. Ini kita mau blayer-blayeran katanya sih. Cuma ikut aja, manut. Sepertinya kipas motor ini kendor bro. Bahaya bener nih. Aduh. Wah. Gua tadi lupa nge-record berangkatnya. Lagi nggak konsen otaknya. Ini bro. Ini kalau orang bawa motor gestrek seneng bener nih bro. Lihat ini bro. Asli. Diumbul-umbulin jelas. Bro, ini kita mau ke kota baru bro, riding bro, bareng bebek tiet. Ketemu spesiesnya ini bro. Kemarin kan sendiri terus. Ini ketemu ketemu spesies bro. Salah bro. Nih ketemu bajak dongfeng juga nih bro. Seru pokoknya di sini bro. Ketemu yang digangguin sama McQueen itu. Gaspol. Pokoknya ini gas truk bener nih bro. Nah, depan gue ini ada Mas Firman Ali nih bro. Dia orang Pringsawa juga, cuma gak bawa fish airnya dia bro. Habis nyebrang dari lautan ya bro. Makanya bawa motor fictionnya dia, gak bawa fish airnya. Bro, oh no. Tulman pokoknya nih bro. Tuh ke kanan ini. Tuh gua ketemu sama Boy Kibus bro. Bawa Johan ya bro. Woi Kibus ngapa lo bro?
Ah, siap. Nah. Wah, sok gua ini harus ganti yang ori ini, bro. Soknya mendal-mendal ini, bro, sok belakang, bro. Tuh, kita ketemu Mbah Bos ini. Tuh, motornya sama, bro, bebek biru juga, bro. Tenang aja, tenang aja. Ketemu Mbak Ustadz. Oi, kita gestrekannya aja, bro. Oke, bro, gestrek, bro. Gaspol, gaspol. Ini Mas Usman Gani dia, bos, bro. Gaspol. Ini jalannya kayak mau ke Ulu Belu, bro. Asli. Pak Oyong kayaknya ini. Oh iya. Gaspol, Pak. Oh, gaspol, bro. Nih, Fish Air semua pokoknya ini, bro. Mana ya Mas Prendi itu ya? PGR Pink, bro. Bah, ini orang dari Cilegon ini, bro. Bawa posonnya, bro. Mantep bener. Coba. Suaranya juga kayak motor Bravo, bro. Ciri khasnya, bro. Paten. Ini ada Pak Sukri kayaknya nih, bawa Fish Air Buri Pitu, biru putih, biru putih, biru putih. Oh bukan, oh iya bukan, iya bukan, oh bukan, bukan berarti. Ini baru pertama kali gua ikut triwulannya Val ini, bro. Kemarin-kemarin pengen ikut, bro, sebenarnya, bro. Cuma posisinya sibuk, bro, kerja, bro. Ya udah. Ini gue ikut riding aja kan, daripada kan buat salam kenal juga. Iyalah. Gue mau nyalip lele balap, bro. Nih Mas As pakai Matic lele balap. Kalau itu bukan lele balap, gurami balap, bro. Anaknya udah kayak PW bener dia anaknya. Mas Teguh Alkarim mana sih? Kok nggak ada? Gaskan, bro. Duh. Gaspol. Bisa buat gaspol juga ini, bro.
mantep bro jalurnya bro. Motor gua mesinnya rasanya kayak mau copot bro, minta diservis ini bro. Wah ini tepatnya di Kota Baru ini bro, asli bro, seru bro. Gua baru 2 kali sini, padahal ya nggak tahu sih soalnya bro. Oh ini tempatnya tuh yang buat latihan silat itu. Baru sekali gua bro sini bro. Kayaknya sih seru bro. Ntar kita bikin sinematik aja bro sini bro. Pokoknya ini kumpulan bebek-bebek. Nah netral bro. Boh tuh layar bro. Udah tuh gaspol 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 gaspol. Woi kita kiter-kiter dulu bro, tapi hati-hati bro, ntar jungkel nggak lucu ini bro. Keren bro. Ini kumpulan bebek ngeyel ini bro, asli bro. Nah, nah. Pokoknya udah kayak tawon bro. Nah, yang mau ngejam lah mesin. Tuh boy ke bus. Nah gaspol gaspol punya. Nah ini panjerek dari hulu bro. Dah. Nah yang mau copot-copot sana botnya, yang mau jebol-jebol, yang mau ngejem-ngejem. Tuh. Bubar mas. Mas. Tuh. Nah, mau copot-copot pokoknya. Tuh. Nih. Yang mau copot-copot pokoknya. Gaspol, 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 gaspol tuh. Mukanya, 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 mukanya. Tuh, gaspol pokoknya. Tuh, tuh ada bos cibul tuh. Nah, nih motor orang. Malah dimatiin, mau gua rekam padahal. Nah, punya gua nggak berani dikeber bro, soalnya mesinnya mau copot. Apa lo? Mentang-mentang gede lo, mentang-mentang gede lo, mentang gede lo. Gua ngeliputin aja lah. Nah, ya. Yang mau copot-copot botnya, yang mau ngejem-ngejem. Tuh. Gaspol pokoknya. Ini Pak Ketum nih, Pak Sukri tuh. Ya.
Yang mau jebol pokoknya. Punya gua nggak berani bro. Ini mesinnya mau copot bro. Oke siap. Tuh, keber ke? Tuh, tuh. Orang tua motornya knalpotnya udah kayak nah. Nggak berani kok bro. Itu stepnya siapa itu? Udah, pokoknya bro, ini tempatnya di Kota Baru nih bro. Di sini belayar pokoknya nggak ada yang marah bro. Bebas. Nah, Boyki bus tuh. Tuh. Dah, Boyki bus pokoknya. Oke, ntar jam 2 kita pergi bro. Kerja bro.